Terima kasih Cikgu Suryani. Selamat kembali. Sebelum ini Cikgu Suryani cuti bersalin. Hari ini hari pertama. Oke, nama Cikgu pun banyak berganti sudah. Tapi tidak apa. Covid punya pasal. Oke, yang saya hormati Puan Salvia, penolong kanan 1. Puan Cecilia, YTP kita, sentiasa bersama. Orang kuat SK Terpasak. Tempat saya mengadu, tempat saya bergaduh. Untuk mencari kita punya keseriusan. Begitu juga dengan Puan Stella yang sering berkunjung-kunjung menjenguk kami dalam keadaan banjir. Oke, cuaca sekarang ini kita pun paham juga. Begitu juga semua rekan-rekan cikgu hadir bersama kita. Sebenarnya pagi ini hanya tahun 5 dan tahun 6 sahaja yang terlibat dengan PDP. Semua cikgu berada di sini dan ada yang sudah bertukang. Oke, cikgu bukan siap mengajar, bertukang. YDP tahu. Oke, terpaksa keadaan, kita kena ikut keadaan. Kalau tidak, kita ketinggalan. Oke, ini perjumpaan yang kedua saya bersama dengan ibu bapak. Sebelum ini tahun 5 dan tahun 6 kita berjumpa seperti ini. Sama juga teks ucapan saya. Cuma banyak setelah diambil oleh PK1. Sedikit saya mengacung tadi. Tidaklah, pulang sedikit. Cuaca semakin mendung sekarang ini. Beginilah cuaca SK Terpasak ini. Oke, jadi kita semua akan tengani isu-isu begini. Kita kena tengani. Oke, yang penting kita ada kerjasama. Oke, jadi sebelum itu saya sampaikan apa yang saya ingin sampaikan. SOP di peringkat sekolah. Saya juga akan bercakap tentang SOP di peringkat ibu bapak. Kalau sekolah saya buat SOP, ibu bapak tidak ikut SOP, susah. Boleh tapi susah. Oke, susah. Jadi kita perlu ada kerjasama. Kehadiran tuan-tuan dan puan-puan pada pagi ini merupakan satu yang wajib dibuat di peringkat sekolah. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, tahun 1 hingga tahun 4 bilangan muridnya selamai 296. Tahun 1 hingga tahun 4. Jadi maksudnya di bawah kema ini ada 296. Jadi kita pikir-pikirlah sampai nggak tidak. Oke, tapi kita jangan pikir yang itu. Kita ingat bahwa yang ada di sini tuan-tuan dan puan-puan tahniah. Oke, tahniah. Ada benda-benda yang perlu saya sampaikan, peringkat sekolah sampaikan, dan perlu difahami, seterusnya diamalkan di peringkat anak-anak tuan-tuan dan puan-puan. Terutamanya tentang pagar sekolah tadi yang di belakang tuh. Oke, dari segi prosedur memang tidak boleh pagar sekolah sampai 3 dibuka. Tidak ada sekolah. Security kita 2 sahaja. Pengawal keselamatan 1 dia sentiasa berada di standby di pondok. Dia tidak pergi kemana-mana. Yang kedua, dia akan memantau kelas. Dan yang ketiga, tidak ada pula menjaga pintu yang ketiga. Sebab itu tidak ada yang ketiga. Walau bagaimanapun, ada budi bicara. Perbincangan. Telah dibincangkan bersama YDP. Itu yang saya cakap tadi. Saya bergaduh dengan YDP. Akhirnya YDP, coba dulu juga Azman pergi itu sungai. Saya pergi itu sungai. Boleh kita dibuka. Tetapi, ada tetapi dia. Main buka-buka tiada tetapi susah. Kena sogit kita. Oke, nanti saya akan ceritakan tentang yang itu. Oke, seterusnya perubahan tentang kedudukan kelas. Saya ingin maklumkan juga tahun 5 dan tahun 5 dua-dua di sini. Pejabat yang lama, ibu bapak yang berurusan dengan saya tentang tahun 1, Cikgu Azman bukan lagi di sini. Saya berada di depan bersama dengan sebelah pejabat sekolah berada dengan bangunan paling ujung dalam pembinaan. Itu maksudnya bertukang. Dalam pembinaan tidak tahu, tidak tarik siap dia. Sebab dia punya pemaju, kami sendiri pemaju dia. Ada masa berketuk. Tiada masa, ada masa aja. Sebab ada masa kami murid belum hadir ke sekolah. Kami ambil kesempatan itu. Sebab kenapa kami perlu berpindah? Saya sudah terangkan hari itu, isu keselamatan. Sebab kami berada di situ, di depan. Kalau kami berada di belakang, murid berada di depan, tidak ngam. Cikgu kena berada di barisan hadapan. Kalau bertimbang, biarlah cikgu kena dulu. Timbang. Itu umpama dia lah.
Oke, tuan-tuan dan puan-puan. Oke, terima kasih juga Puan Susiria. Saya ada dua benda. Yang pertama tadi tentang minuman kan, yang minta maaf lah, yang perjumpaan pertama itu tidak sempat kita minum-minum. Jadi kami pun bawa asap lah. Oke. Tapi saya belum ada minuman di sini ya, Puan Susiria. Jadi minuman itu sumbangan, sumbangan PIBG. Sebenarnya itulah bantuan yang PIBG bantu. Walau sekecil manapun, kita kena bekerja sama. Yang kedua, saya sentiasa, minta maaf lah, saya sentiasa membawa benda ini, terutama masa COVID. Saya bukan untuk melotan, sebab sekarang cikgu atau PK tidak boleh melotan, hanya guru besar saya yang boleh melotan murid berdasarkan SOP yang disediakan. Kalau dulu zaman kita sekolah suka-suka cikgu kena lotan, tapi bagus kita kan, lotan itu satu didikan. Tapi sekarang jangan salah lotan. Ada pihak yang ketiga menggunakan isu lotan ini. Sanang ini kita saman saya itu cikgu. Oke, sebenarnya ini bukan lotan, ini 1 meter. Ini 1 meter. Kalau saya sukat ada yang kena saman 1.000 ibu bapak di sini. Nasib tidak ada MKN di sini. Majelis Keselamatan Negara atau unit kesehatan. 1 meter dari body ke body. Kadang-kadang saya budak saya bawa ini. Kadang-kadang kita cakap 1 meter itu, apa itu 1 meter? Apakan lagi di tahun 1. Nah inilah jarak 1 meter. Lebih kurang 3 kaki lebih lah. Nah, saya guna ini. Dan setiap kelas ini kami sudah suka menggunakan yang ini. Dan masa dia berbaris pun dia kena 1. Nah, dia kena ingat lah. Kita jaga kita. Maksudnya murid pun dia kena berpegang kepada konsep itu. Kita jaga kita. Ini 1 meter. Tapi kadang-kadang melotan juga pakai kaki. Tanpa anda dengar cakap itu saya lotan juga. Oke. Bukan istilah lotan itu sampai memudaratkan. Itu konsepnya. Yang kedua saya yang ini. Ini disampaikan sebenarnya sumbangan PIBG. Sumbangan ibu bapak. Masalahnya ibu bapak ini menyumbang, dia main pas-pas tangan saja. Dia kirim dengan Cikgu Marisa. Saya terkejut. Saya tidak pandai buat ini. Adakah ibu bapak ada di sini? Ada puan, tuan yang menyumbang nih? Aiso. Oke. Tapi saya ada nomor telepon dia. Ada Cikgu Marisa? Adakah sini? Tiada? Saya mau bawa belanja dia kupi-kupi ini. SK tempat kita yang ada di sini. Nah, sekolah menengah ada sudah yang guna. Oke. Kalau ada terima kasih. Kita cek. Kita ada yang baik kadang-kadang. Terima kasih. Nah, saya ada nomor telepon lah, sumbangan ibu bapak. Oke, terima kasih lah, kita ucapkan terima kasih. Oke, bukan apa tuan. Oke, hari itu kami ada pembukaan dirawat oleh PPD. Oke, kadang-kadang ini tidak dinyatakan dalam PPD. PPD pun tentang yang ini. Ini usaha kerjasama. Bagaimana? Sebab dalam laporan PPD itu ada satu bahagian yang perlu diisi, ada markah dia, hubungan bantuan ataupun sumbangan PIBG dalam menangani COVID. Kenapa perlu ada di sini? Sebab tidak ada sentuhan, Pak. Dia guna kaki. Dan ini kita gunakan. Jadi terima kasih sekali lagi. Kadang-kadang yang baik itu kita kena kongsikan supaya yang baik-baik itu kami semua lah yang menyumbangkan nanti. Nah, itu yang baik. Terima kasih Daud Keadilah. Oke. Cuma sekarang ini kami menghadapi kekurangan kemah. Saya terus terang cakap. Sebab pendapatan daripada tahun 5 dan tahun 6, isu dia budak berkumpul di depan. Kenapa dia berkumpul di depan? Si bapak, si mama lambat ambil. Saya terus terang, saya minta maaf lah. Oke. Jadi dia akan jam di situ. Kebetulan pada masa itu hujan. Becak. Kabel di atas, bawah lagi basah. Kabel di bawah, atas. Nah, jadi itu nanti kita akan bincang bersama YDP. Saya sengaja cakap kemah ini, sebab ada YDP di sini. Nah, ini politik sedikit ini. Oke, jadi isu jam tadi itu nanti saya akan bercakap lah. Masuk tidak jam, sebab tadi kami sempat bermesyuarat dapatan daripada
hasil pembukaan tahun 4 dan tahun 5. Kita dapati pergerakan murid itu, okey, macam tadi memang sangat-sangat jam. Cikgu pun kena jam. Jadi saya pun lewat juga sedikit. Jadi macam mana kita penambahbaikan? Okay, masa pertama awal pagi, GP guru besar sudah arahkan semua kelas akan dibuka. Jadi dia tidak akan beronggok di situ. Timbak suhu, ambil dia punya suhu. Okay, sistem ambil suhu ni kita guna sistem ada kad. Okay, dia timbak kita mau cepat. Timbak dia mau ambil suhu di situ. Sebab takut ramai. Tapi untuk makluman tuan-tuan dan perempuan, kita di SK Pasar ini telah menyediakan satu penimbak suhu itu yang tuan-tuan puan-puan gunakan tadi itu. Kita ada berusaha untuk mencuba mendapatkan itu dengan kerjasama PIPD. Yang tadi itu yang main scan itu kita ada 2 set. Yang penimbak suhu ini setakat ini kita ada 4. Okay? Dan saya dimaklumkan guru besar berusaha untuk menambah. Kenapa? Sebab kita tidak mau ada yang jam di situ. Okay? Kita menjimatkan masa. Dan kenapa tahun 5, tahun 6 itu dibuka? Supaya ada penambahbaikan untuk tahun 1 hingga tahun 4. Jadi jangan risau lah, tahun 1 dan tahun 4, ibu bapa yang ada di sini, jangan risau tentang keselamatan. Tahun 4, tahun 6 sudah kita buat. Dan saya difahamkan kami di mesyuarat tadi, esok kami ada latihan, simulasi, praktikal. Guru jadi masuk kelas. GP mau suruh buat juga. Oke. Jadi itu tentang SOP dia sedikit sebanyak ya. Terima kasih tentang itu bantuan-bantuan. Maksudnya kerjasama itu yang saya cakap tadi. SOP apapun kalau tidak ada kerjasama, SOP tidak akan dapat kita capai. Oke, saya tambah sedikit tentang karya SOP di peringkat sekolah. Oke, persediaan sekolah. SOP kami lah. Dia ada 2. Di peringkat sekolah kami lah, peringkat sekolah. Cikgu-cikgu di peringkat ibu bapa, saya akan cakap juga tentang SOP. Apa yang kami minta tentang ibu bapa. Satu, tentang SOP peringkat sekolah memastikan pergerakan murid mematuhi penjarakan sosial 1 meter tadi lah. Yang mana laluan itu kita sudah tanda. Atas depan kelas ini pun kita sudah marking dia 1 meter. Dalam bilik darjah pun 1 meter. Kita tidak ada seperti dimaklumkan oleh PK1, kita tidak ada penambahan kelas dan tidak mengambil 2 sesi. Itu penyakit lagi. Tadi Encik cakap tentang 30 menit saya berbeza dia. Kalau 2 sesi kita ubah tahun 1 sesi pagi, sesi petang lagi susah ibu bapa mengambil anak. Okey, jadi kita cuba sedaya upaya. Okey, kita cuba dan hasil dapatan persetujuan daripada PPD, dia benarkan kita buka 1 kelas 30. Murid kita yang paling ramai adalah tahun 1, 37. Ada baki 7 orang lagi. Kalau kehadiran 100%, kita sediakan 1 bilik lagi untuk plan B. Sekiranya kehadiran penuh, kita tidak boleh masuk 37 itu dalam 1 kelas. Kita akan guna bilik SPBT. Begitulah seterusnya. Okey. Maksudnya pergerakan murid. Okey. Kemudian yang kedua tentang masa sampai. Ini tadi untuk makluman ibu bapa, kami sudah bermusyawarah, sebab itulah kami datang lambat bersama tadi. Masa sampai, masa rehat, masa pulang. Oke, saya bincang, saya cakap tentang masa sampai. Ada di kalangan ibu bapa tahun 5, tahun 6, bukan tuan-tuan lah kan. Kalau ada pun saya minta maaf lah. Di antara anak dia seawal jam 6. Jam 6 sudah ada tiket. Cikgu belum ada lagi. Okey. Kami ditegaskan, bukan ditegaskan, sebaik-baiknya kami berada. ada yang awal jam 6 itu. Dari satu sudut dia mematuhi masa, bagus. Kau budaya Jepun bagus. Tapi kena fikir juga, siapa yang berada seawal jam 6 security. Boleh sebenarnya. Jadi dia ibu bapa kena daftar anak dia ke security, pengawal keselamatan. Jangan main lepas ayam je. Tahu lepas ayam, buka kereta, apa pikir kau nak, bapak jangan. Okey, anak tidak masuk sekolah, dia pergi kebun durian. Itu pernah berlaku. Okey, jadi antara awal cepat, tapi bagilah tahu dengan security. Cik, tolong jaga anak saya. Saya terpaksa antara awal. Itu satu keedah pendekatan dia.
Keedah pendekatan. Jadi, tapi yang saya ingin bercakap di sini sebaik-baiknya, janganlah awal seantal, seawal jam 6. Guru bertugas, dia akan mula bertugas seawal 6:30. Masa pertama kita jam 7. 30 menit itu untuk kita mengambil suhu badan dan semua. Sebab paham juga lah, kadang-kadang cikgu ni kami susah juga mau arahkan. Kadang-kadang cikgu mesti datang jam 5:30 di sekolah. Tidak boleh begitu kan? Saya cikgu, ada anak juga cikgu. Susah. Jadi kita ambil satu pendekatan. Pendekatannya kita tetapkan satu. Satu masa. Jadi antara anak-anak tuan-tuan dan puan-puan seawal 6:30 ke atas adalah cikgu yang menyambut. Tetapi sekiranya tadi tidak dapat juga, sebab mau hantar sekolah menengah lagi cikgu. Hantarlah dia di pondok pengawal keselamatan. Dan dapatan tadi pengawal keselamatan, kita benarkan dia menimbang suhu sementara menunggu cikgu. Dan kita tidak mau lepaskan murid itu. Contohnya tahun 5, dia seorang-seorang pergi kelas di ujung ini seawal 6:30. Itu terkait isu keselamatan. Maka dia akan menunggu lah di situ. Dia rasa masa sampai itu sih masalahnya, datang awal tak datang hantar awal. Masa rehat, tuan-tuan dan puan-puan sempat tadi kan lihat situasi dia. Masa rehat, makanan RMT yang dapat, pembekal RMT dia akan hantar makanan itu ke kelas. Tapau itu. Budak RMT siapa-apa anak kita yang dapat itu tidak payah pergi kantin ambil makanan. Sebelum ini dia pergi kantin, tidak. Pengusaha kantin akan menghantar makanan dan diagihkan oleh guru yang berada di kelas. Kemudian masa rehat pun sama juga, tetapi tidaklah kantin menghantar makanan sebab dia tahu menu. Dia tidak boleh buat COD. Takut dia hantar makanan dengan mudah, bawa duit. Jadi kantin kita masih buat seperti biasa, yang mana murid akan bergerak ke kantin. Dan masa rehat pun telah dimaklumkan, kita asingkan. Itu dapatkan maklumat di WhatsApp. Ada yang kedua, ada yang ketiga sudah. Anak saya yang keempat mau masuk yang keempat sudah. Di sebelah KK memang aktif. Di Dewan dari WhatsApp berhubung. Itu pun sekolah tunggu arahan Kementerian Kesehatan, bukan pandai-pandai mau buat. Kalau Kementerian Kesehatan ini tariknya, tapi macam tarik sudah ada untuk yang ketiga. Jadi yang kedua belum habis, lambat papa mau kita kasih cepat. Kita tunggulah, sebab mungkin ada masalah yang di luar sana. Sebab dia bukan dibuat di peringkat sekolah, dia dibuat di klinik yang ditetapkan. Bergantung pada dokter. Tentang yang apa tadi? Tentang kasut tadi ya. Tahun 5 dan tahun 6 minggu ini diagihkan. Tahun 1, tahun 2 hingga tahun 4 selepas buka sekolah. Selepas buka sekolah. Itu makluman awal dari saya lah. Cuma tolong bagi size kasut yang diminta dalam WhatsApp itu untuk tahun 2021. Jadi kadang-kadang tidak ngam bahkan size itu. Kenapa? Sebab setahun dia sudah minta itu size. Kalau anak kita cepat membesar ini, habislah kan? Tapi itu gak prosedur dia. Jadi tolong bagi dengan guru kelas tentang size kasut. Kita semua pakai WhatsApp nih. Sebelum ini pun PDP kita pakai WhatsApp. Pakai WhatsApp. Baik darjah, laluan masuk, perubahan kelas tidak ada berubah. Tahun 1 dan 4 kekal. 4A, 4B, 4C kita kekalkan. Murid disadangkan membawa bekal. Ada juga pikir satu, anak saya bawa bekal. Saya mau tidak mau dia kesana kesini, kesana kesini. Jadi nyanyian nanti kesana kesini kesana. Bawa bekal. Sebaik-baiknya lah. Kantin sudah paham itu. Mungkin mengurangkan pendapatan kantin, tapi apa boleh buat kan? Apa boleh buat? Bawa bekal. Sebab kenapa dia bawa bekal? Murid makan di dalam kelas. Dibenarkan sekarang. Bukan lagi dibenarkan, wajib. Dia tiap hari makan di kantin, di pondok dan di mana-mana. Jadi kalau dia bawa bekal, habis dia belajar, masa lihat dia buka, dia duduk di situ. Cuci tangan disediakan. Macam agama itu ada cuci tangan, itu kreativiti guru. Masing-masing. 6E ada sediakan. Di bangunan itu ada kita pasang di tangga.
Ada 2 kita pasang. Dan di bangunan papan ini pun kita coba pasang juga. Oke? Dan bawa bekal ini terutama telah diingatkan oleh PK1, bawa mineral water yang besar itu. Sambil dia minum, itu juga dia boleh guna untuk cuci tangan. Oke, contohnya berbaris lah kan sikit. 1 saya, murid 30. Paling senang dia turun bawah, dia ambil botol cuci tangan atau 2 mineral water, 1 kecil, 2 yang kecil itu 1 cuci tangan, 1 untuk minum. Pun boleh. Nah, itu kebijaksanaan ibu bapak. Kita kena ubah nih, tuan-tuan. Kita kena ubah. Kita kena ikut. Pegang pada konsep semakin banyak dia cuci tangan, semakin bagus. Sebenarnya budaya cuci tangan ini memang dari dulu, Pak, sebelum Covid nih lagi. Tapi kadang-kadang kalau kita sudah bertukang cuci tangan, abuk pun sedap saja. Kan malas. Jadi tidak, kita kena ubah. Sekarang ini kami, bagi saya, PDP itu nomor 2. Yang penting yang pertama adalah isu keselamatan. Kami memastikan oke, jangan risau lah tentang itu. Disediakan makmal, disediakan PG bahasa birik bahasa Arab, disediakan di pejabat, disediakan pengawal keselamatan kami sediakan. Oke, tapi sampai bila benda ini bertahan? Oke, itu bergantung pada keadaan. Oke, kalau tiada ini pun yang janji cuci tangan. Sebab ini kos melibatkan kos. Mungkin kita tahu nih, kalau tahun depan berterusan macam ni ya, nantilah kena potonglah gaji guru itu untuk menyumbang memberi ini. Banyaklah kaedah aja, pendekatan dia. Ayuran PIBG mungkin kasih naik. Contohlah. Nah, yang penting untuk anak kita. Oke, untuk anak kita. Oke, seterusnya dari kesihatan disediakan, aktiviti PJ Kokem ditiadakan. Bukan tiada, di-KIV-kan, ditangguhkan. Tapi PDP dalam jadual masih ada. Secara praktikal tidak adalah berlari di padang. Mungkin sebab itulah padang kita itu panjang sudah kan. Kesian tu padang. Mentang-mentang tidak diguna. Tapi tidak boleh lah, mau dipotong. Itu dalam usaha kita. Oke, sebab tenaga pembersihan kita banyak guna sebelum ini untuk persiapan tahun 1 hingga tahun 4. Kalau Puan Rin itu angkat meja sana sini, nasib lah boleh tahan siap pinggang itu. Oke, aktiviti Kokem, perhimpunan rasmi sekolah tadi ditiadakan, budak berbaris terus masuk ke kelas. Oke, jadual waktu ada perubahan dan berhubung dengan guru kelas. Oke, itu persediaan sekolah. Persediaan ibu bapak, persediaan SOP ibu bapak. Tadi saya bercakap tentang perangkat sekolah. Oke, persediaan ibu bapak, ketepatan masa menghantar dan masa mengambil. Ketepatan. Jangan tampau awal, jangan tampau lambat. Saya sudah sentuh tadi kesan dia. Kesan dia, jam. Jam. Kalau tidak hujan tidak ada masalah. Saya risau sekarang ini hujan. Kalau tidak hujan, 3 bahagian. Berjalan kaki dia akan terus balik. Oke. Yang mengikut kereta ibu bapak, oke, dan mengikut band. Yang mengikut ibu bapak dia akan menunggu di hadapan pejabat di kelas tahun 6. Yang menunggu band kami akan kumpul di depan kelas sekolah. Kita akan kumpul. Oke, dia akan kumpul lah. Selagi benda itu sampai, murid itu akan berada di situ dalam keadaan 1 meter. Kami sudah ingatkan. Oke, tapi saya tengok ada dekat-dekat juga. Oke. Kemudian kesihatan anak. Ini kalau yang pernah hadir minggu lepas, saya ada sentuh juga ini. Kesihatan anak sebelum pergi ke sekolah. SOP. Kasih bangun dia, kasih mandi dia, kasih sarapan dia, itu biasa tuh. Ada satu perkara yang perlu puan-puan buat, tuan-tuan. Pegang dahi dia. Ini selalu kita kena buat masa kita zaman sekolah. Mana ada penimbang suhu? Karena anak saya guna lagi. Mak demam. Padahal malas mau pergi sekolah. Si mama pun bukan senang-senang mau ditipu. Dia pegang dahi. Mana ada panas kau punya dahi ini. Menipu saja. Tapi sebenarnya itu betul. Kalau panas, terlebih panas, dia akan panas di dahi. Janganlah hantar ke sekolah. Sudah dimaklumkan oleh PK1. Pegang dahi. Satu. Yang kedua, berisiko tinggi. Berisiko tinggi ini maksudnya anak-anak tuan-tuan memang ada temu janji tentang asma, batuk, demam. Dia daripada habuk, kan? Safety, pakai. Oke? Jadi tolong sediakanlah. Dan kami masih berpegang kepada konsep bahawa kalau murid yang tidak memakai ini, kami akan tahan. GB guru besar sudah buat di banner situ,
apa dia cikgu sebut? No mask, no mask no enter. Nah, maksudnya, nah, tiada mask tidak boleh masuk. Itu untuk kami itu cikgu. Paksa simpan dalam poket. Nah, sebab pegawai pun dia akan pantau yang ini. Jadi kita turunkan kepada murid. Kalau tiada pun, oke, kita coba sedaya upaya. Nah, kita coba. Sebab nanti jadi ikutan lah kepada murid-murid yang tidak memakai. Ya si Azman tidak memakai, kenapa gua saya pakai? Nah, jadi kau pakailah semua. Oke? Walaupun tidak diwajibkan. Oke? Senang sih ya. Beli ini satu plastik, pandai-pandai lah pakai untuk 1 tahun. Begitu kan? Tidak kan sepatutnya. Tapi saya dalam kereta saya itu macam 1 minggu itu saya pakai kalau saya pergi kedai. Pandai-pandai kan? Nah, sebenarnya ini pakai buang nih. Pakai buang. 3 jam pakai kena buang. Tapi saya di kereta saya macam 2 minggu sudah itu. Masuk mesti dipakai. Padahal saya tengok hitam sudah. Bukan dia cek. Begitulah perumpamaan dia. Kalau kita bercakap pasal kos lah. Nah, tapi kalau yang utamakan keselamatan tu tukarlah. Tidak pun 1 hari, 2 hari lah kan. Nah, jangan itu satu bulan itu sudah ambil. Oke, pakcik sudah ambil. Kami ni pun ada 1 tertinggal. Nah, 1 ibu bapa menunggu saja. Terutama yang menumpang kereta kawan itu. Oke, jadi ingatkanlah. Sebab kena ingat, kami tidak boleh tinggalkan murid. Selagi ada murid, selagi itulah kami ada di sekolah ini. Masalahnya kami ini pun mau ambil anak juga. Jadi kita kena paham-paham lah. Nah, mohon pasal yang mengambil anak itu menghadap GB, mohon ke benaran. Oke, sebab tugas tetap tugas. Oke, jadi rasanya itu saja. Oke, tentang pintu pagar belakang. Saya tahu lah ibu bapak yang anak dia dah guna pintu belakang nih, angkat tangan. Ada. Saya dapat data 29 orang. Data. Oke. Jadi seperti yang saya cakap tadi lah, oke, tuan-tuan dan puan-puan, tidak ada sekolah yang pintu pagar dia buka sampai 2-3 pintu, oke, paling banyak pun 2, tapi 2 pun ada masa dia, oke. Jadi beginilah, memang keadaan sungai di situ. Saya pun hari itu saya WhatsApp dengan Puan Cecilia, mana ada sungai? Ada bilang jalan itu, kuat deras, dengar bunyi itu kalau di sini. Oke, jadi beginilah, saya pindahkan cerita. Buat masa ini, sementara ini keadaan sungai itu begitu, kita buka buat sementara. Tetapi kena mengikut masa. Maksudnya kita akan buka seawal 6.30 dan kita akan tutup jam 7. Sebab kenapa jam 7 itu sudah masa mula di TV di dalam kelas. Dan saya akan simpan masa buka dan tutup itu. Walau bagaimanapun kita akan bincanglah, dibicaralah yang lain itu. Oke, tetapi ini bukan satu ketetapan. Ini maksudnya buat masa keadaan cuaca yang tidak mengizinkan sungai kita di situ. Nah, kesian ibu bapak tuh, murid pas dia buka kasur. Kaki saya beri hanyut. Saya terus pergi ke sungai itu. Oke, sebab saya paham. Antara undang-undang dengan keadaan semasa itu kita perlu sesuaikan. Kita sesuaikan. Dalam hukum pun memang begitu. Tidak semestinya E itu kena ikut yang E. Kena ada sebab-sebab dia, alasannya. Terutama isu yang berkaitan dengan keselamatan. Boleh dipertimbangkan. Oke, tapi mengikut keadaan semasa. Buat masa ini. Dan masa kita buat tutup, kita akan tutup. Oke, kita akan buka seawal 11.30. Mungkin ada prasekolah dan dia akan tutup jam 1. Tutup. Oke. Soal dia ibu bapak, ibu abang yang mau impas di situ, sebenarnya itu bukan di bidang kuasa sekolah. Bukan di bidang kuasa sekolah. Yang kita boleh ambil kira ini yang berkaitan dengan murid sekolah. Oke, murid sekolah. Walau bagaimanapun berbincanglah dengan pengawal keselamatan itu. Sebab orang yang pegang kunci. Paham nggak maksud ayat saya di situ? Paham nggak maksud ayat di situ? Mudah-mudahan tidak ada apa yang berlaku. Oke, itu tentang pintu pagar. Masanya sudah selesai. Sebelum ini pun kita buka sebenarnya. Tapi perlu ada satu ketetapan besar supaya apabila kami dipantau, kami buka mengikut masa ini sahaja. Itu sebenarnya. Oke, ada persoalan lagi? Oke, cuaca semakin mendung. Tentang
Oke, sebab kemungkinan juga kalau tiada, saya akan bagi mic ini kepada YDP kita, sebab daripada pihak sekolah, saya wakil pihak sekolah mengucapkan terima kasih lah. Oke, isu tentang gotong royong. Oke, terima kasih yang hadir. Yang tidak hadir pun saya terima kasih juga. Oke, tidak hadir pun terima kasih. Paham-paham kan? Tapi cuma kasihnya itu lain, sedikit bunyi dia. Ada yang kasih merajuk. Tapi saya tengoklah, pagar yang begitu sudah tumbang, tiba-tiba dia sampai 1 jam dia akan berdiri tegak. Apa dawai saya begitu? Kita apa? Kejap saja. Tangga, sempat tangga di tahun 4 itu bolehlah digunakan. Nanti jatuh kita jaga itu COVID, ada yang terseluyup kaki pula. Jadi kita semua kena jaga. Telah diperbaiki. Keras telah diperbaiki. Oke, jadi bagi pihak sekolah, saya wakil pihak sekolah mengucapkan terima kasih. Kalau buat minggu depan kita gotong royong lagi, sebab menu makanan minuman dia sedap-sedap. Rugi yang nak datang. Sangat sedap, macam-macam. Tidak habis Puan Cecilia. Jadi nanti kita budget lah. Kita bawa itu budget gotong royong itu menu untuk yang program begini. Ini mana boleh bagi ini saya. Saya gula lah tuan-tuan dan puan, apapun Puan Cecilia ada bercakap dengan saya macam mana juga zaman keuangan kami ini semakin susut. Besok mau bagi minuman, kalau kami bagi mineral water ni, saya bilang bagi saya lah cara pribadi saya tidak masalah. Yang penting saya dapat ucapan terima kasih. Ucapan terima kasih itu budi lah, sampai akan diingat. Bagi saja, janji ada, jangan tiada. Kalau esok mati kita, yang penting ada. Oke, jadi itu dari saya. Untuk makluman, sekiranya berhubung dengan pihak pentadbir, kami semua sudah berada di depan. Oke, yang berada di bangunan depan. Dalam keadaan usang. Dalam keadaan usang punya usang kena pindah juga. Oke, sebab kami ambil masa sebelum murid berada di sekolah. Kalau selepas 22 ini murid sudah ada, kami kena pantau. Kami kena pantau. Sebab kalau di sini Puan, kami punya zinc itu tembus sudah. Bocor. Lantai bocor sudah. Sedangkan pejabat itu menyimpan dokumen yang penting. Ada nanti cikgu tidak bergaji. Dia punya slip gaji sudah hanyut. Itu kemungkinan. Jadi sebelum benda terjadi, kami kita berpindah di situ. Dan senang berhubung ibu bapak cepat di depan. Tidak payah lagi sampai ke ujung. Jadi itu dari saya. Ada pertanyaan tuan-tuan dan puan-puan? Terima kasih, kita sudah terajak juga masa. Kalau sudah sampai 12, terpaksalah untuk akan datang YDP sediakan makan tengah hari. Jadi tiap boleh belum lagi sampai jam 12 kan? Sampai sudah? Sabar 5 menit. Ingat itu syarat dia. Kalau sudah 12.30, paksa YDP. Bukan sekolah, YDP menyediakan makan tengah hari. Ini dia risau tuh sebelum lagi jam 12. Oke. Akhir kata dari saya, kita jaga kita. Oke, saya minta maaf mana-mana bahasa kasar dan mana-mana maklumat yang masih tidak kita bincang sama-sama. Pintu saya sentiasa terbuka. Setakat ini direk saya tidak ada pintu, saya terima. Pejabat kami tidak ada pintu, kita bincang sama-sama. Oke, untuk kebaikan anak kita. Sekian dan terima kasih.